senseme yoni go omo msebu wodi ya Kisii Central Mosque Monyenjoge abereka wesokia na okwana igoro yomurobuli o Social Health Authority okwana chinga kecho igo Mosque Monyenye abereka otemna nerbu ya serikali nyakaba kwana kinga yabereka koligeria omurobuli yomne nchiremo yogo chia kokonya egati ya abantu abange namano kurwase county ya Kisii abagenda teko chandika kubatkana amo no muchando bokonyora ogwenia atinyagitali ime na isko yorogongorosi Ngendegeko rukusha mtoa wana siasa yatoe kwa abantu baitubiya ndegeko rupene jaes yokia gatokonyire oro mumo ngino yokwa orwele 1933 indiago jabaweka jibe mpesa akikogugwa seji ya WhatsApp abeka mpesa akikobeka cha elinda akikurwali egente kala chief na kwa na ukichonje so gabana egente ketiganto abana siasa bali dochorete bali bachete parliament lo bakoro sirichiko bakaere ligocha urucho chucha kera dispensary yele bugani ojele botu oyendele botiri omane weta wikiwa wikiwa ugemba na ndio kwa ndio na ndio akiwaka bate bangira chaka wakora wanongire tukwa kwa Wakenya tu wana siasa egente twakulire tiraruto na serikali ya mwananchi asendine akebeke boronge abantu beto banyore huduma ya matibabu ndio ngo yakwana na nene kukwane unomo gani aba muko denga eregeste okoregesa ko mujibana matarani meki tulikurwali na ino yeli ko yako yete na egente kokora yoko yawe mariako na no rukibesa na bere word yani okwera simisa kwa word okwera simisa na nende bagari kuri ya mpesa yao no kale gutumira na bana bao elinde barwana ayangwe nyarete ayikora wekiri kirugubere ayikora wekiri na ndengo nyara bana kete mukumi kete kene sasa wana mukumi eji jiboto